Kia ora tamariki mā, ko Tama ahau. Tamara ahau. Nau mai ki te wāhanga o Warara. Kei te mōhio koe he aha tēnei? Tāku moni tama. Kāo, he reta. Māku e pānui. Kia ora tama kōrua ko Tāmura. Kei te aukati mātou ngā rangatira o tēnei whakaaturanga i tēnei wāhanga. He aha ai? Nā te mea he koretake kōrua ki ngā āhuatanga katoa. Anei taku whakahau ki a kōrua, kei a kōrua 10 meneti ki te wehe i te taiwhanga, ki te kore ka whai raru. Nāku noa, whaea Nikora. Arā pea te raruraru i te rangi nei e hoa mā. Tirohia. Kaua e māharahara Tamara, kei ahau te rongoa. Anei. Patipati atu ki tō pōhi. Porotēhi atu. Me noho pea koe hei pōhi, hei rangatira rānei. E hoa mā, tē taea te pēhea. Ko tō tērā. Ko tō tērā. Ko Tama tēnei. Ko Tama. Mā te wā. Ko Tama!